Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi yie aengx zorqv nzung daaih bungx bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie muangx. Liuz yie aengx porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx orqc. Weic zuqc wuov nzung naaic Zong Guoqv mienh muoz-doic mbuo baaux daaih liuz, mienh muoz-doic mbuo ziex dauh nyei orqc, ziex dauh nyei muangx yaac maiv nangc hiuv, weic zuqc wuov waac-qiex ninh yaac wuov mv nangc hnangv doic orqc, mv nangc hnangv doic nor, baaux nzung daaih mienh muoz-doic mbuo yaac muangx mv nangc hiuv. Ih zanc yie zorqv nzung bun mienh muoz-doic mbuo caux yie muangx naaiv diuh nzung naaiv ninh benx nzung doix oc. Nzung doix naaic se gorngv wuov Janx waac nor se gorngv wuov เพลงคู่ naaic orqc, เพลงคู่ m'jangc taux m'sieqv baaux, i dauh baaux wuov naaic mbuo ziouc heuc nzung doix naaic orqc. Liuz nor ih zanc baaux nyei ziangh hoc nor, wuov Zong Guoqv mienh muoz-doic mbuo mv zeiz baaux ziangh doix oc. Mienh muoz-doic mbuo Zong Guoqv deic-bung ninh mbuo baaux ziangh cie nyei, ziangh cie mienh nyei baaux orqc. Ziangh cie mienh nyei baaux, baaux daaih liuz, jiez gorn naaiv se yie bun mienh muoz-doic mbuo mingh muangx nzung ndaangc. Mingh muangx liuz nzung liuz nor, jiex daaih yie cingx daaih manc-manc porv yietc joux yietc joux nyei bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Hnyaqc mingh muangx nzung ndaangc oc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv muangx nzung dorng nyei orqc. Muangx dorng liuz mienh muoz-doic mbuo muangx duqv hiuv nyei fai mv hiuv oc. Liuz nor ih zanc naaiv yie se daaih gorngv daaih porv bun mienh muoz-doic mbuo muangx aqv orqc. Ih zanc mv diuh nzung naaiv, mv diuh nzung nyei mbuox se heuc Iu-Mienh Suangx Hlen nyei Sieqv-Dorn. Suangx Hlen naaic mbuo Taiv-Guoqv nor mbuo gorngv wuov ndoqc hlen orqc, ndoqc hlen nor. Wuov Zong Guoqv mienh naaic ninh mbuo mv heuc ndoqv, ninh mbuo heuc suang nor. Iu-Mienh Suangx Hlen nyei Sieqv-Dorn. Daaih mbuo mingh muangx gaax daauh joux ninh mbuo hnangv haaix nor baaux. Doix-maengx mangc buatc sieqv-dorn daaih. Ih zanc naaiv doix-maengx hnangv mbuo gorngv wuov doix-ngaanc wuov oc. Hnangv wuov mv bung ndoqv caux huaav bung ndoqv doix-ngaanc naaic wuov, mbuo gorngv doix-ngaanc. Ih zanc naaiv ninh mbuo baaux doix-maengx daaih dongh wuov oc, daaih dongh wuov joux. Zuqv jienv mienh lui kuv mienh zoih. Jiem ndunh nyaanh ndunh yie maiv oix. Oix longc mienh gorx liouh njiec daaih. Mienh ndaix corng hlen kuv mienh biauv. Mienh suang bin zaangc kuv mienh biauv. Nzueic guonc nzueic suang nzueic sieqv dorn. Nzueic gemh nzueic suang nzueic sieqv dorn. Mienh hnangv sieqv dorn zingh eix ndau. Mienh laangz sieqv dorn zingh en dangh. Suang nzueic suang hlen zuoqc mienh gorx. Souv jienv suang hlen zuov mienh gorx. Hnangv meih, hnangv meih, zien nyei hauh hnangv meih. Hnamv meih, hnamv meih, zien nyei hauh hnamv meih. Hauh naaiv benx kaeqv waac oc. Hnoi zanc hnangv meih taux muonz zanc. Hnoi zanc hnamv meih taux muonz zanc. Hnangv meih, hnangv meih, zien nyei hauh hnangv meih. Hnamv meih, hnamv meih, zien nyei hauh hnamv meih. Hnoi zanc hnangv meih taux muonz zanc. Hnoi zanc hnamv meih taux muonz zanc. Hnoi zanc hnamv meih cuotv wuom-mueic. Hnoi-hnoi hnamv meih cuotv wuom-mueic. Muonz zanc hnamv meih bueix maiv njormh. Muonz zanc hnamv meih bueix maiv njormh. Hnamv meih, hnamv meih, zien nyei hauh hnamv meih. Hnamv meih, hnamv meih, zien nyei hauh hnamv meih. Hnoi zanc hnamv meih taux muonz zanc. Hnoi zanc hnamv meih taux muonz zanc. Hnoi hnamv meih cuotv wuom-mueic. Hnoi-hnoi hnamv meih cuotv wuom-mueic. Aav gorx, naaiv gorngv aav gorx naaiv oc. Muonz zanc hnamv meih bueix maiv njormh. Muonz zanc hnamv meih bueix maiv njormh. Mienh muoz-doic aac, muangx dorngx yaac louh. Ih zanc diuh nzung naaiv gengh kuh muangx gau oc. Mienh muoz-doic mbuo se mingh hoqc muangx liuz aengx hoqc baaux oc. Ih zanc diuh nzung naaiv mv aqc orqc. Daaih benx wuov mbuo baeqc waac, mbuo gorngv waac naaiv liuz maaih joux baav hnangv mv doix jaax orqc. Zong-Guoqv mienh taux Taiv-Guoqv mienh gorngv se mv doix jaax, maaih joux baav hnangv mv camv. Liuz wuov mienh muoz-doic mbuo gorngv hnangv muangx duqv hiuv nor, se mingh hoqc baaux gaax oc. Diuh nzung naaiv gengh kuh muangx gau. Liuz mienh muoz-doic mbuo haaix dauh daaih mangc a'nyei video liuz la'kuqv mv gaengh duqv mingh กดติดตาม nor, mingh กดติดตาม jienv oc. Liuz goiv hnangv yie maaih wuov nzung aac, maaih haaix nyungc aac, liuz yie zorqv daaih njiec a'nyei ช่อง wuov, a'nyei ช่อง naaic heuc Zeux Liuz Hiaang naaic oc. Goiv hnangv yie zorqv nzung daaih njiec nor, mienh muoz-doic yaac duqv buatc aqv. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv oc. Gan jienv daaih mangc a'nyei คลิปวิดีโอ, laengz zingh camv oc. Mienh ndaix corng hlen kuv mienh biauv. Hnoi zanc hnangv.